This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake ever can go wrong Because I'm happy, I feel so strong This is a song, just a simple song Sing with me, I'm happy, come and sing along Esaki ta un canción, djis un canción, pa celebra un dia bunita yen di color fe ora cu malanta un pajarito a canta el a bin bisa mi cawete es un dia di mi bida tin alegria rond di mi curpa di mundu mi ta rey nada cu mi haci no por bay robes no tin problema na mi cabes esaki ta un cancion djis un cancion y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un canción, djis un canción, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy, I feel so strong. Esaki This ta is un a canción, song, djis just a un simple canción, song. y Sing mi with ta me, I'm contento happy. Sing denter mi corazón. along. Esaki This ta un is a canción, song, djis just a un simple canción, song. y Sing mi with ta me, contento, la contento, la contento, la contento, contento, la la la. contento denter mi corazón. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Sí, un reconocimiento pa nos amigo Oswin Chimbehilia ku su tremendo komposishon, esaki ta un kanshon. Chin semper a trata pa su kantikanan por a transendé na papiamentu, anto invitá artistanan popular di otro paisnan kanta e mesun kantika i komposishon akinan nan kanta na ingles. Mòrdu bon dia, amigunan na na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius i nos amigunan na Merka i tambe na Europa, na Hulanda foral, bon dia, bon tardi, ya nos yega parti atardi na Hulanda. Anto bo mester nos kuminsá e programa aki awe, nos tin invitado spesial, basta dia nos tabata busk'e, Dòkter Andres Leonard Coffie, ku mi ta tin plaser di a traha kuné, bai UNESCO kuné, pero mi ke kombersá kuné ariba sierto temanan di interes di nos komunidat. I un di e temanan di interes di nos komunidat promé ku nos tresel aden ta e punto tokante di virus. Tur hende ta bisa bo ku mester bin ku leinan speshalmente pa tene hendenan ku ta hasi di mas. Tantu e grupo chikitu yu Kòrsou ku ta hasi di mas, anto bo por mira e appnan kon den tipo di ya negoshinan ku ta bende bibida. Skondí ku hopi trago meisjes ta bonchoná riba otro. Meskos ku e hulandes ku ta bini kinanan ku ta hasi solamente un un PCR test ku chèns ku despues di tres dia e por ta positief sin ku nos sa. E ta bai sin ku nos por trace ken el a topa òf laki topa, aunke kiko ku nan ta bisa. Pero e mihó forma ta en bista ku covid ta bai keda ku nos, e mihó forma ta pa nos ban e atake kontra di covid, covid 19. Ban mat'ele. Kon nos ta mat'ele? Dor di sa ta unda e ta ataká. E ta ataká den bo luchtwegennan, den bo garganta, fera kuminsá kishikí. Ta di ser ku bo tine òf bo tin promé síntomanan, ora e síntomanan di bira grandi bo ta yama bo dòkter, bo dòkter sa bo tuma kontakto ku GMN. No. Ban ataká e covid virus aki promé ke ataká i bai den bo pulmonnan. Anto e tra e e grabashon por laga ta suma mihó pero skucha e stèm di e dòkter akinan ku ta rekomendá un par di punto sumamente importante. Para eso me he guardado tres cosas. Tres cosas. Si llegan a detectarse de manera positiva covid 19, Una ¿qué vez que pasa? entra el virus, se va a tu garganta y a los cinco o seis días en tu garganta se multiplica y de tu garganta se va al pulmón. Entonces, cuando el virus está en tu garganta, tú lo puedes matar al virus. Y esto es muy bueno que difundan a la población para que la gente aprenda a matar al virus Al que virus lo tiene en la en garganta. su garganta, sin necesidad de ir al médico. Pero ya te sentís enfermo, ya te tenés que te pica la garganta, que te duele la garganta, y tenés tos y tenés fiebre. Tienes que hacer tres cosas. ¿Qué cosas, doctor? Primero, el jengibre. Agarras una olla, pones jengibre, lo, los rayas, porque el jengibre viene en raíz, los rayas. Una- Haces un, un pedacito nada un más. pedacito, como un, como un dedo, como una puntita. Exactamente, como esto. Como un dedo. Sacamos. Los rayas y lo pones en una olla y le echas Coca-Cola. Haces hervir la olla y ese vapor que está hirviendo el jengibre con la Coca-Cola, tú tienes que aspirarlo. Y si te pones una toalla y te tapas como hace 100 años con las abuelas, Exactamente, los vaos que se exacto, hacían, es ese cierto. vaho caliente con jengibre te mata al virus y además te sube las defensas. Estás subiendo las defensas de tu cuerpo y estás liquidando al virus que está en tu garganta. Con el calor y con el jengibre. Con el vapor. y eso lo hacen en la China. Yo lo he visto con mi hija que llegó de la China, estaba resfriada. Un día llegó a la casa, papito se cura con Se esto. hizo. Hizo esto, en dos días sano su resfrío. Muy bien. El jengibre que te Segunda ayuda. cosa, la Segunda persona cosa. que ya está medio enferma tiene que hacer gárgaras. De ¿Gárgaras bi- con qué? De bicarbonato con limón. Pones Ya. un vaso de agua, pones bicarbonato, pones limón y hace gárgaras. Si puedes hacer cinco o seis veces al día al virus, lo liquidas, porque el virus no acepta lo alcalino que da el bicarbonato. Tercera cosa. Y la tercera cosa, que es nuevita, que ha salido hace cinco días en una revista, una mejor revista alemana, ha salido hace cinco días y que están empezando a hacer los alemanes, para matar el virus que está en tu garganta, hacer gárgaras con sal. Tenés un vaso de agua, pones una cucharilla de sal y con eso haces gárgara en la mañana, en la tarde y en la, Y en la noche. noche. Y el virus de tu garganta murió. Bueno. Y eso es nuevito. Hace cinco días ha salido en una revista alemana y en Alemania están empezando a usar. Y deberían la gente, el ministro de Salud, difundir a toda la población que todo el mundo haga gárgaras con sal, esté enfermo o no esté enfermo. Si está enfermo se va a curar y si no está enfermo no, no le va a hacer enfermar. daño. Consejos muy prácticos que hemos recibido de parte del doctor Nelson Díaz Reque con cada uno de los detalles que nosotros a los que podemos acceder, productos a los que podemos acceder fácilmente y podemos también incluir en el día a día. Tres consejos prácticos para aquellas personas que quizás, ¿no es cierto?, llegan a dar positivo COVID-19 con cosas esenciales. Doctor, le agradecemos muchísimo por habernos acompañado. Ja, tres kos masha fásil mes. Ante diskushon na Hulanda ku si nan traha un lei pa bisiele, wak kon nan ta rekomendá hendenan, pasobra e lei no ta spesifiká. Ora bo drenta, bisié na bo man. Pasobra ta bisa het dragen van een mondmasker. Tel aki, ta mi kuné, ta mi kuné aki, ata mi ta draag e. Punto ta ku mondkapje no ta yuda, nan sa, nan sa Het bo mo instituut toont dat ongeveer 200.000 personen tenminste een week een mondkapje moeten dragen om misschien, en dan zeg ik nog misschien erbij, één geval van, besmettelijk, van besmetting te voorkomen, van overdracht te voorkomen. He, dus een buitengewoon klein effect weten we momenteel. Dan kom ik bij het OMT-advies wat wij gekregen hebben over de mondkapjes. En omdat er vanuit medisch oogpunt geen bewezen effectiviteit is van mondkapjes, heeft het kabinet besloten dat er geen landelijke verplichting komt voor het dragen van niet-medische mondkapjes. En dat is wat wij vandaag ook gedeeld hebben met het Veiligheidsberaad. Maar vanuit het Veiligheidsberaad kwam wel breed het verzoek om lokaal maatwerk gericht op gedragsbeïnvloeding, dus niet zozeer medisch gerelateerd, maar wel gericht op gedragsbeïnvloeding, om dat instrumentarium toch eens stevig onder de loep te nemen. En ook te kijken waar zou je mee kunnen experimenteren. Waaronder dus ook bijvoorbeeld met mondkapjes. Maar dan gaat het vooral over nieuwe methoden gericht op gedragsbeïnvloeding en ook te bemeten op het effect. Sí, es decir, di na Hulanda nan ta bisa, anto e lei tin pasa, bo mester karg'é, ta mi ta karga di aki, asina nan ta bisa bis'é, bis'é akinan na bo kodo, pasobra òf saka un dokumento médiko ku ta bisa ku bo no por, bo no por bis'é pasobra e CO2 ku bo ta aden ta kousa problema pa bo. Bo sabi ku e kaso na Kòrsou ta subiendo, ah, te kaso na atrobe 150. Te punto ta kiko nos ta hasiendo pa komuniká kendenan pa nan mira i siña kon nan ta deal ku e i protegé nan mes, kon nan ta subi nan sistema inmunológiko. Masha tiki informashon einan. Atenan nos tambe por hasi un eksperimento. Kombersá ku tur e natuurgeneesherennan, menshoná kua ku bo ke, inkluso Dina Veres. Wak ken ta nan klientenan, wak kuantu di nan klientenan a haña e virus akinan, òf kiko e ta dunando komo e alternativa pa subi e sistema inmunológiko, ku ta kosta sigur mas barata ke tèst di kasi 300 florinnan, pasobra asta ora bo ta negativo bo tin di hasi dos tèst. Ke desir di nos rekomendashon ta ban bin no ku sifrasnan di RIVM di Hulanda. E sifras di RIVM Hulanda tin prueba ku eigenlijk loke nos tin, Hulanda ta kuater bla mas difisil na peligroso na e risiko den hospital. Anto shen bia mas tantu di e kontakto. Ke desir tin un diferensha grandi entre Kòrsou ku Hulanda. Anto mi de laatste video ku mi ke mustra boso ta e mondkapje ei ta papia nos ta papia ke no ta wak kon. Ja, de pasvorm is dus niet altijd optimaal en dat is vervelend. Maar uiteindelijk gaat het er natuurlijk om of ze bescherming bieden. En als gezegd heeft niemand niet-medische mondkapjes nog getest. Ook de overheid niet. Terwijl je dat toch zou verwachten als ze het dragen ervan massaal aanbevelen. Wij zochten contact met de TU Delft om voor ons 7 gangbare mondmaskers te testen. En de resultaten die zijn ontluisterend. De TU Delft heeft de afgelopen maanden gewerkt aan een nieuwe testmethode voor niet-medische mondkapjes. Met behulp van waterdamp kunnen ze kijken of er lekkage optreedt tijdens het dragen. Daar voegen we een kleur aan toe en door het licht hier uit te zetten, UV-licht aan te zetten, zien we die waterdamp. En die zien we door die masker heen gaan of juist eromheen. Want waterdamp is dat wat wij uitademen? Ja, eigenlijk wel. Er zit natuurlijk nog wat meer spullen tussen. Zoals zouten, speeksel. Maar het grootste deel is waterdamp wat je uitademt. Dus stel dat je corona hebt, dan zit dat in je waterdamp? Ja, dat kan. In de druppels. Dus je hebt een hele range. Eigenlijk wat je uitademt is een hele range van druppels. Van klein naar groot. Die hele kleintjes noemen we ook wel aerosolen. Dat is eigenlijk, ja, damp. Ja, licht uit. Light off. De simulatie die we nu gaan zien is de manier waarop waterdamp en daarmee het virus door het masker heen gaat of het virus tegenhoudt. De dummy staat ingesteld op normale ademsnelheid. Als eerste kijken we naar het mondkapje van bamboe en polyamide. Ik zie hier dat bij dit masker de lucht door het mondkapje heen komt. Het komt opzij, vooral eruit en naar boven. Het komt eigenlijk overal. Je ziet hier dat er een soort walm om het masker heen komt. Ik kan me heel goed voorstellen dat dit masker dus echt lekker zit. Omdat je perfect kan ademhalen. Het is net of je er geen op hebt eigenlijk. Je beschermt hier helemaal niks mee. En ook bij dit mondkapje van katoen met zijde en dit masker van polyester lekt veel waterdamp. En deze zijn dus volgens de TU Delft niet veilig. Bij deze zien we het zelfs nog sterker dat die waterdamp door het masker heen komt dan bij de vorige. Dat betekent als je naast of voor een persoon loopt die dit masker draagt, dat je de volle lading krijgt. Het helpt niet tegen waterdamp. Het zal wel helpen tegen grote druppels, dus als je hoest of niest, maar verder helpt het niet. Nee. En de WHO stelt dat virusdeeltjes ook kunnen worden overgedragen als je gewoon met iemand praat. En dan naar het mondkapje van het ministerie van Volksgezondheid. Op hun site kun je een patroon downloaden van een mondkapje dat je zelf kunt maken. Van de overheid dus die alles in het werk zegt te stellen om ons te beschermen tegen het virus. Dan zal het wel goed zijn, toch? Nou, nee dus. Het is bijna niet te bevatten, maar dit mondkapje is het allerslechtste van allemaal. En hier zie je dat het eigenlijk overal eruit komt. Erlangs, er doorheen, opzij, naar boven. Niet zo geweldig dus. Dit is het ergste geval wat we nu zien. Het ergste masker. Het geeft een soort schijnveiligheid. De meeste maskers laten dus ontzettend veel door. Heeft het dan wel zin om ze te dragen? We nemen al deze maskers mee naar toxicoloog Paul Schepers. Hij ziet ook dat ze vaak niet helpen bij ademen en praten. Maar hij ziet wel een ander groot voordeel. Zoals wij nu zitten, recht tegenover elkaar zit, en ik zou niezen of hoesten, dan ben jij op dat moment beschermd door het feit dat ik een masker draag. En ook door het feit dat jij zelf ook een masker draagt. Ja, dus daarvoor heeft elk masker wat hier ligt, maakt niet uit welke stof, heeft zin. Ja, dus voor hoesten en niezen, dat is in ieder geval heel duidelijk. Dat al die maskers hier die zullen bijdragen tot bescherming. Oké, dat is wel goed nieuws. Dat deze dus voor hoesten en niezen wel zin hebben. We kijken als laatste nog naar de wegwerpmondkapjes. Dat is de katoenen waar een wegwerpfilter in kan, het wegwerpmasker en de zogeheten KN95. Het masker dat bedoeld is voor de zorg. Dit is een katoenen mondkapje waarbij apart een filter erin wordt gestopt. Dat filter lijkt aardig wat tegen te houden. Echter, de pasvorm is hier ook weer niet optimaal, want je ziet alle damp naar boven vooral komen. Sí, esaki ta esun de laster, no? Bo ta hinka e filter aki den dje. E ta un bon negoshi, no? Nan a kuminsá ta bendele na 20 florin. Anto ora ku nan mi kasa den kareda di 10 florin òf hasta mas abou bo ta haña. Esun ku nan ta bisa bo mester laba, si ta posibel tur dia, ke si téknikamente bo tin di kumpra shete. De hecho ta ku hasta esaki, esun ku nan ta bisa, bisti, esaki. Hasta esaki, hende ta bis'é robes. Si bo no marele akinan i mare akinan i krea e punta akinan riba dje, anteori bo ta yaba ku un problema pasobra asina aki e ta sera tur banda. Pero si no, e ta peligroso, ke si bo ta para su dilanti, pero si bo ta para foral su tras, bo ta haña vola lading di e damp ku ta bini. Ke desir di ta djis pa bo sabi ku ariba sierto momento tin kosnan ku nos ke gaña nos mes ku ta yuda nos. Ota nos tin di hasi ta konsentrá kon ta mat'é. Zòrg pa bo gòrga bo garganta tres bia pa dia ku awa ku salu. No sabi ku ora bo ta verkoud bo ta bai laman awa ku salu. Ta p'esei bo ta nan ta bisa bo hoga e verkoud. Anto e otro kos ta pa bo por usa bicarbonato ku lamunchi tres bia, seis bia pa dia. Bicarbonato ku lamunchi. Anto ora si bo tin a kishi kishi ta kuminsá levemente, no para warda pa bo studi'é. Mesora bati'el ku kèmber raspá ku Coca-Cola den Coca-Cola den un wea kent'el, hala rosea. Anto ora ku nos ban e guera pa e nos ataké e virus foi djaki nan nan pasobra nan di e tei tòg te hinter 2021. Ker desir nos mester por sa ku nos ta ataké. Eso nos yama bon bini nos amigu Leonard Coffie. Señor Coffie, bon dia. Kiko? Kiko Vos, bon dia. I bon dia na bo oyentenan. I bo sa bo ta sigui bo riba e tremendo liña aki. Sí, bo mesa nos ta bai den e style moderno. Bo tin tremendo obra di arte patras ku tambe ta kos ku nos ta pone atenshon riba dje. Danki, danki. Sigur, sigur. Laga nos, laga nos wak. E Covid i e lockdown a oumentá e problemanan den nos sosiedat. Abo ta direktor di Stichting Maatschappelijk Zorg en Herstel. Ta nifiká hopi bia nos ta lubidá ku e dañonan, tin dañonan ku ta tuma lugá dor di un kantidat di kos i esei bo ta splika nos ku mester di atenshon pa hende por rekuperá anto asina nan sigui padilanti. Konta mi, den e dianan aki boso bai start un kampaña di komunikashon. Konta mi di ki mas di bosnan stichting, di bosnan fundashon. Sí, no, danki, danki pa oportunidat. En bèrdat, den e kampaña di Bo No Ta Bo So, e diferente organisashonnan ku ta traha ku hubentut i ku hende muhé, ku mucha hòmber, ku hende hòmber, ta hibando un kampaña di konsientisashon ku ta informá e komunidat na un na un banda, di otro banda ta duna informashon kiko mes bo organisashon ta para p'e. Ami ta direktor di Stichting Maatschappelijke Zorg en Herstel. Nos ta bisa nos tin un organisashon ku tin diferente grupo di meta, diferente doelgroep manera palabra ta bisa. Nos tin un kas pa mucha hòmber di sinku pa bintitres aña ku nan nan propio kas ta bai difísil, hopi problema di komunikashon ku e mayor, e mayor mes tambe ku su propio problemanan. Dje tante te ku ta sierto momento e hoben ei a base di un un indikashon sosial ta bin keda serka nos. Keda serka nos porque mene ta bin biba serka nos pa un periodo di tres si kuater aña siguiendo su desaroyo manera tur otro muchanan ta sigui nan desaroyo. Esei ta un kaso mucha hòmber. Nos tin un kaso pa mucha muhé tambe. Di mes edat, di sinku pa bintitres, tambe bo bisa basikamente ku mesun kombinashon di faktornan, mayornan ku no tin e tempu pa e mucha, mucha mes ku su komportashon poko agresivo, hopi bia muchanan ku tin un un pasado tambe di biba den internat. Dus diferente kos ta mustra ku hepa, e mucha hòmber ki si keda biba serka su kas i mucha mester e no ta bai, dus nos ta haña un mas a base di un indikashon sosial ku e mucha muhé tambe tin biba serka nos. Esei ta di dos kas. E di tres kas ku nos tin ta un kas òf un fasilidat un fasilidat ku ta spesífikamente, spesialmente yamá na bida pa duna atenshon riba hende muhé ku tin problemanan relashonal. E asuntu di violensia den kas, e asuntu di violensia tras di e porta dilanti. Anto e señoranan aki ku nan yu ta bin serka nos pa un periodo ku e meta pa e señora ke haña su mes promé i pa wak en bèrdat kon e ta bai sigui. Ta un situashon hopi difísil, nos ta mira ku na Kòrsou tòg tin, ta bisa oumento dirèkt, pero tin un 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 espasio kaminda e víktimanan aki ta bin poko poko mas dilanti. Esei tambe ta un idea di e e di e kampaña. E di tres kas ku nos tin, òf di kuater kas ku nos tin, ta un kas ku nos mester nos tambe parata, esei ta un kas ku e e meta prinsipal ta ku e señora ku su yu ta bin nuebe luna serka nos, nos papia tokante self-esteem, nos papia over di zelfvertrouwen, manera palabra hulandes ta bisa, nos papia over di tokante kon bo tin ku komuniká, ki sort di paña ku bisti. De echo, den e nuebe luna aki ku e señora i su yunan keda serka nos, e ta pasa den un proseso ku na finalmente ta bisa, ok, mi ta kla pa duna un kontenido nobo na mi bida. Si kaminda na despues di nuebe luna, de echo nos a pasa siña tur abilidat, buska trabou p'e òf e trabou ku e tin papia ku e doño di trabou pa mantené e trabou ei. Despues e ta haña un kas ku e por karga finansieramente, anto e ora despues di nuebe luna, en bèrdat e ta sali i bai drenta den, e ta regresá den komunidat pero komo un hende otro, un hende ku e mes ta determiná kon e ta duna kontenido na su bida, un hende muhé ku mes ta bisa kon e ta bai guia su yunan, anto si e ke relashonnan den futuro esei e ta liber pa hasié, pero awor ku e promé stap ta ku e ta konsiente ku e no ke keda mas den e situashon ku e tabata, entonces ta un situashon di hopi violensia físiko, violensia psikológiko, pero tambe ku un verwaarlozing di e muchanan ku edukashon ta bai atras, pues ta un un situashon hopi difísil. Anto ora e señora bini su enero luna e bisa ok, mi ta kla pa hasi stap di bai den komunidat bèk. Stroma uit, wanneer nos bisa para hulandes, nos bisa oké, ta bon ku e shon aki a disidí di kana e ruta ku awor e mes por disidí kon e ta organisá su bida i kua kontenido e ke duna su bida. Nos tin e di sinku unit, ta un unit ku nos bisa esei ta ta un pleegzorgcentrale, pasobra na nos konsepto tòg tin kandidat di mucha ku nan no por kai bèk riba nan mayornan biológiko di un manera òf otro òf di pa un manera òf otro. Anto nos ta buskando mayornan òf hende ku bira ke bira pleegouder pa medio di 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 kriansa, si e mucha bin un siman si kabo òf un wikènt si kabo, un siman òf vakansi òf tin muchanan ta keda biba serka e pleegzorg. Asina nos ta buska moda di duna un man na riba tres fasilidat, mucha hòmbernan, mucha muhénan, Time Out Curaçao, esei ta un kas spesial pa e hende muhé. Nos tin parada, nos bisa einan e señora prepará su mes pa bai den komunidat i nos tin pleegzorgcentrale komo un instituto òf un mekanismo pa haña hendenan ku ke duna òf karga e ròl di mayornan. Ta un un kantidat di trabou sumamente importante ta tuma lugá ora ku e eigenlijk bo por bisa e famia bira desfunshonal. Korektamente. Hopi be e muchanan ta nase den un loke nos yama den ortopedagogia un situashon pedagógiko problemátiko. En hopi kos ta kai atras. De echo, tin bia e mucha e muchanan ta den un soort di jungle, anto nan mes mester resolvá nan problemanan. E men esei ta pone hopi, hopi druk, hopi tenshon riba e mucha pasobra e mayornan e por kai bèk riba dje pasobra e mayornan mes tin nan propio problemanan. Nos tin e sinku e sinku fasilidatnan, nos ta traha 24/7, nos ta abri henter aña. Si awaseru kai, ku sneu kai, ku hagel kai, nos ta e ketu bai pasobra nos sa ku e grupo di muchanan ta hopi dificil tin biaha bai cas ora den weekend bin bek pero nos ke guia nan e acogida prome guia y ta muchanan cu ta bai scol normal eh ta muchanan ta caba e aña ki cos bai bon tin a slag pa vsbo, sbo, havo men si nan haya nan den e contexto of den e setting corecto mi ta kere nan por haci nan bida y nan futuro mas miho cu ora nan keda bringa den e jungle ey. Sí. Anto laga nos bo hasi e siguiente pregunta. Covid a empeorá e situashon òf e situashon a keda meskos? No, e, e Covid na e momento, te na e momento ku aki, nos ta hasi tur kos loke ta bisa pa bo kombatí. Pasobra bo tin diesdos mucha muhé, tin bia diesdos mucha hòmber den diferente kasnan. Entonces bo tin un protokòl ku bo ta, ku bo ta sigui I pero si abo ta un instituto kaminda muchanan i hende grandi tin biba serka bo, tur dia bo tin e pregunta kon e situashon ta. Esei nos a pasa den e promé tempu kaminda informashon over covid no ta ta hopi manera awor aki i nos a tin en bèrdat e problema kon bo ta anda ku e kliente nobo ku ta bin promé bia. Pasobra esnan ku ta ei bo konosé nan, bo no laga nan ni bai kas, dus nos ta puntra kada bes na e nos ta GMN, nos ta puntra na SOE pa usa epa kon mi ta anda ku esnan nobo aki. Awor ki e fase un tiki mas leu, tur instituto tin nan protokòl, nos tambe tin nos protokòl, laba man, bisti mondkapje, tene keda te kaminda posibel un tiki leu fe otro, nos tin un kamber pa nos bisa ok ora bo bira hopi mal e ta wòrdu den e kamber individual ku su propio baño ku su propio kama, meskos ku e otro e otro institutonan, dus nos ta purba di bèrdat Pasobra e kos ki t'ei pa keda i for i i i nos ta keda ku e e challenge ei en bèrdat ku si bo bira bar na bo propio kas òf bo bira mal den un instituto komo ta bai ku nos ta paka esei òf. Te ainda nos no tin problema. Sí, Antiori, e pregunta ta ku un tipo di operashon asina kaminda bo tin di tuma un responsabilidat ku ta pertenesé na un famia over, nos a bin bèk na esei. E ta kosta sèn, e ta kosta sèn, bosan tur fundashon aña ménos sèn. Kon bosan ta deal ku e parti finansiero aki pa por duna e servisio ki nan boso? Bo por bisa, no, sorry pa e hóben akinan, e bekijk het maar. Bo por bisa esei. Mi ta bisa bo ku nos ta den un lucha tenas pa loke trata e situashon finansiero. Mi ta kere ku nos ta kai huntu ku e otro organisashonnan. Nos ta kai primeramente nos ta haña supsidio di SOA, Minister Koeiman, mi amigo Minister Koeiman. Pero nos tin tur luna i tur luna tras di otro problema di uno haña salario na tempu ku nos tin un doló pasobra. Hende traha henter e luna, na fin di luna e tin skon paga, e resente bin semper lat. Nos a switch over hopi pasobra nos a mira ku e gobièrnu ta rete den 30,000 florin pa aña, pa luna teka nos instituto. Bo ta sinti esei den bo wesonan, hopi papia. Dus nos a switch na Voedselbank, nos a switch na Rode Kruis pa yuda nos ku e parti di alimentashon. Pasobra lo bo tin e posibilidat pa paga nan si bo ke tu bai, bo subsidio ta wòrdu bahá. Entonces esei ta un challenge grandi i den e periodo ku ta bini aki trobe ta bin na mesa ku nos mester papia serio ku gobièrnu pa wak ku nos por duna e servisio ei di kalidat, pero tambe ku nos por duna e trabou e e e siguransa ke ta traha strukturalmente. Unda tur luna nos tin un bel tin seis hende ku sta ku unu ta haña subsidio i di dos subsidio a keda mester den bou ku su tantu ta verwagt keda bou esei nos a yega na e grens e e e e bottom line ku bisa awor nos bisa ta difisil si nos keda asina si no bin un klaridat riba kon nos ta bai anda ku e aspekto finansiero banda di e kalidat di kuido ku nos ke ofresé. Sí, anterior e asunto di sèn, no? Nos kier sa ku nos por skapa. Laga, laga mi djis pasa un video ku ayer nos a bira popular. Nos a trata Brasil, Italia, Portugal, ah? Vamos toneladas de cocaína para a Europa. O ex-PM que levava uma vida de milionário na Espanha está foragido. Dentro de uma van em um endereço ligado a ele, em Lisboa, a polícia encontrou 12 milhões de euros, o equivalente a 77 milhões de reais. Aqui no Brasil, o holandês é acusado de lavagem de dinheiro na compra de imóveis e de várias empresas. As autoridades daqui e de Curaçao, onde ele também responde por lavagem de dinheiro, Sí, esaki ta mustra nos ku ariba sierto momento ora bo no ta bo por bisa hende ta kriminal. No, ora ora bo no ta krea e base nesesario pa den un famia e muchanan por lanta di manera ku nan ta sali hustle for di komienso ora nan ta chikito pa yuda mayor den nan. Anto ku no tin trabou bo ta haña ku nan ta kuminsá mishi ku kriminalidat. Anto awe awe ta drenta notisia Ku nos tin hóbennan, hóbennan yòn, muchanan nan ta bai prostituí na na Boneiru. Pero si nan ta bai prostituí na Boneiru, so nan bati bèl aya, nan ta prostituí akinan tambe. Ke disir, keda sin duna sèn pa e muchanan por lanta tòg den un forma protegé una bes ku tin un daño así kaba, pa e daño ei por wòrdu mitigá. Si bo no deal kuné, e ta sali bo mas karu. Pasobra e ta sali bo karu na prizòn, e ta sali bo karu na tratamentunan di HIV, numa ròt. Kon bosan ta wak e asuntunan pa bosan muchanan no slip bai den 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 direkshon? Pasobra nos sabi ku tin hendenan ku mal ehèmpel tambe, nan ta proi riba hóbennan ku ta lastimá na kas. No, esei ta un pregunta en berdad ku nos ta nos ta hopi hopi konsiente di dje ku en berdad den e situashon difisil ku e muchanan ta lanta, e situashon di pobresa, e situashon di no tin perspektiva, e situashon ku kiko ta e alternativa tan real den nan bida, anto bo tin prepará en berdad ku mester paga bon tinu ku e muchanan no ta slip bai den un direkshon robes. Nos a a eksperensiá esei den e añanan ku a pasa aki, e bèrdat ku nos ta hopi alerto pasobra fásilmente den e konteksto ku e mucha ta biba i den e konteksto di perspektiva i den e konteksto di pobresa e ta hopi inkliná pa bai den e direkshon ei. Despues ta hopi konsiente, nos tin kombersashon ku e muchanan kasi tur dia bisa e liña ku nos ke kana pa bo kana ta asina aki, pero e ta keda e ta keda un reto, e ta keda un challenge mirando si e situacion financiero, e situacion social ta cay fe otro. Ciertamente e cohesia of cohesie manera e palabra nos bisa den comunidad ta bira menos y bo ta mira tambe tin cierto barionan, bisa barionan cu ta socialmente isola, bo ta mira toch cu bo mester haci algo pura pa e mucha hombernan, e hobennan, hasta e hobennan cu ta talentoso No hasi nada pa nan, nan tambe ta bai den e direkshon robes. E mester un challenge grandi tin henter i riba henter komunidat di Kòrsou i manera bo a bisa awor en bèrdat e institutonan òf e organisashonnan ku ta duna un man pa kontené i pa guia muchanan den direkshon positivo. Mi punto di bista ku nan mester haña mas sosten posibel pasobra bo por invertí den enseñansa ku nos bisa ta mi pashon. Esei mi ke hasi, pero ta bai pa bo trese un maneho koherente ku ta akapará e diferente sektornan di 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 maneho. No pa hasi enseñansa so, no pa hasi kultura so, pero no, ta un un aserkamentu integral kaminda e diferente tereno di maneho mester sostené otro pa asina bo sali for di e situashon difísil ku bo ta konfrontando awor aki. Anto esei, esei ta kompliká e kos pasobra laga mi hasi e pregunta, kiko ta motivá bosnan pa por tuma e enkargo akinan ora bosnan ta mira ku e hendenan ku pueblo ta vota pa yuda nan i aliviá nan ku trabou, ku ayudo sosial, ku un guia pa perspektiva ku den e último kuater pero e último dies aña nos no a mira esei bin, hendenan ta ainda mas desapuntá. Ki ta motivá bosnan? Ki ta motivá señor Leonard Coffie? Bo sabi tin tin mas o menos kuater aña trae nan i tin trahadónan i promé ku mi ta teya kaba tin trahadónan ku tabata mustra kon difísil e organisashon ta. Pasobra bo tin un un manera insufisiente ku bo ta wòrdu kargá finansieramente, esei ta unu. Pero di dos tambe tin bia bo tin rekonosementu di e problema ku bo ta konfrontá tur dia ku e alumnonan òf ku e klientenan aki. E muchanan gewoon di Kòrsou, pa bario ku ta, anto tòg bo ta mira ku hepa e ambishon no ta direktamente riba nan i bo ta kere, esei ta e parti mas mas esensial. Mi mi ta kere ku mester bai over na desaroyá maneho nobo. Bo ta drentando den un era nobo, era nobo komo komo pais, bo ta drentando den un era nobo komo grupo polítiko, pero bo ta entrando bo ta entrando tambe den un era nobo kon bo bai organisá bo bida den e tempu di covid aki. Anto esei ta pone un preshon hopi grandi. Bo maneho ku mi ta bisa hopi be ta ta atrasá kaba, awor ku bo tin obligashon di speed up. Manera palabra ta bisa pa hopi un manera ku ta hopi dirigí riba e gruponan ku ta kayendo atras den komunidat aki. Ta un situashon ku segun mi ta prepará awe mi di nan mi kuminsá buska un par di potrèt ku ta permití nos wak e embargadura di e asuntunan. Nos tin hende muhé ku ta wòrdu batí, kachá. Nos mira abuso di bestia, pasobra esei tambe por ta un indikashon pa WhatsApp. Nos mira abuso di alkohòl ku ta pone e mucha den un posishon tímido pasobra te ta esla pero e no sa unda sali. I si e no esla e ta mira hendenan ku e ta stima, e ta mira nan den un diskushon i argumento ku no tin base di pas. I e frustrashon pa bati e muchanan, sea ta muchanan grandi òf chikitu bati nan. Anto e pregunta klave ta, bèrdat it's time to talk about it, ta tempu pa papia riba dje. Anto kiko ta e aspektonan hurídiko den esaki? Pasobra lei ta naturalmente si bo faya den trato di un ku otro bo ta haña un kastigu, pero un ta esei ta e punto, e punto ta unda tin di kuminsá, unda ta e, unda e daño ta hasi kaba mester traha. Pero kon ta evitá ku hendenan ta drenta den relashon seksual sin ta kla pa haña yu? Sin bin, anto mi ta bai hasi mi pregunta ei, sin bin ku pensamentunan fasista ku si nan no por, si nan ta haña muchu yu laga nos mara nan ovario. Pasobra dòkternan awor aki ta sapatiá, pasobra e tipo di pensamentu ei ta robes. E bo por drenta den bida di hende. Meskos ku un hende ku bo ke yud'é pasobra e ta malu, anto e ta alérgiko pa penisilina, bo por fors'é di tuma penisilina pasobra e ta muri ku e tratamentu ku bo ta dun'é. Ker disi, mi pregunta na bo ta, Unda e solushon ta sintá? Kiko nos tin di hasi si nos tin inke den maneho? Mi ta kere e punto mas esensial ta ku bo mester mira kua modelo di edukashon muchanan ta haña na kas. Ku esei bo ta bai skapa tur hende. Reta na bo indikashon si kon mayornan mester kuida nan yu. So loke e muchanan ta wet ta pasa den kas ei, finalmente esei nan ta bai bai ripití tambe pasobra te modelo di edukashon nan a mira tata ta zundra mama, tata ta dal mama, otro banda tambe men tin un un situashon hopi hostil, hopi bia e mucha kome ta biba den e situashon ei. E ta bai hasi e modelo, su modelo di den realidat kon e ta anda tambe. Pasobra e no weta otro kos. Dus nos ta bisa edukashon komo un di e partinan importante den desaroyo di e pais aki mester haña mas atenshon pasobra manera nos ta bisa antes pa bo por kore un outo bo mester un reibewijs. Pa bo ke bula un aeroplano bo mester bo mester ta piloot bo mester a pasa un opleiding. Pa mayornan esei kasi no ta eksistí ku bo ta bisa ban prepará bo mes komo mayor pasobra e ròl ku bo ta hunga ta bai hunga ta importante pa bo mes pero mas importante pa e muchanan ku bo ke kria tambe. Esei ta e kuminsamentu ku bo por eliminá òf baha esei. Pero despues ora ku a sosodé pasobra e ta sosodé tòg bo bisa ban wak kon bo ta hasi pa e E víktimanan siña kon ta anda den e mundu ku nos ta bisa e mundu positivo. Den e mundu aki e manera ke mi ke pa bo kontrolá bo mes i kontrolá loke ta pasa rònt di bo. Si bo ta mira ku señalnan ku nos ta bisa ta negativo pa bo, hala for di e situashon ei. Pero tambe bo ta haña hende ku a pasa komo mucha manera mi ta splika awor den situashon difísil ei, nan ta ripití loke nan a siña nan mucha, anto tin bia nan tampoko no haña yudansa. Esei nos ta bisa den e komunikashon aki, mi ta kere e mester bira tambe un buelta mas di maneho, awor tin hopi antishon pa e víktima ku ta na su lugá, anto e hopi bek ora e hende hòmber ta e agresor, e tin tiki yudansa. E ta bai ripití su kosnan ketu bai. E ta bai será, ora e sali fe prizòn e ta mas rabiá ku nunka. Dus hopi bia nos ta bisa, Hepa, e hende hòmber tambe el a pasa den kos. Anto si e no haña chèns pa pa traha riba su problemanan, e ta keda ripití e kos ei. Tin un practice, restorative practice, restorative practice ku mi ta lista, mi ta lista kanando dilanti kuné na Kòrsou ta papia ku e hende hòmber, papia ku e hende muhé, anke nan kos a bai malu wak ku nan pa hama otro despensa pa asina e bida sigui, sea huntu òf riba nan mes den otro direkshon. Anto e restorative practice ei, ora nos ta mete filmnan di Merca ta bisa ta un un ta un un metodo, ta un sistema ku basa hopi. Pasobra finalmente bo ke papia den kuminsamentu di e edukashon di mucha esei ta bira un kos ku bo ta saka for di edukashon ku e violensia ei tras di porta dilanti ei. Pero no tur bes ta logra, pero ora e edat subi tambe bo tin keda sigui ku e proseso di konsientisashon ei ku ora bo weta kos tin pasa den bo seka bo amigunan òf na bo kas no ta kos ku ta klòp men bo tin siña e mucha tambe siña la kosnan ku epa mi no ta bon para akinan òf mi no ta bon den e kas aki òf mi no ta bon den e situashon aki. Ta un proseso largu pero tin diferente orashon ku ta pone anteshon riba dje i ta spera ku nos por haña un kambio den maneho ku ta dirigí su mes riba esei mas tantu posibel. E organisashonnan nan ta muchu di splinter òf ta nesesario pa tin tantu kabes ta tackle mas o menos den mesun direkshon? E ta un pregunta fundamental, Tico. E ta un pregunta fundamental. So ora ku tin 23, 26, 29 organisashon, mi mester forma parti di e e bisa e paraplu ei, pero nos mester sinta sinta komo organisashon huntu pa wak kiko nos por yuda otro kuné. Den kiko ami ta bon, den kiko abo ta bon. Abo por siña mi esaki, ami por siña abo esei, pasobra no ta siña ku e e e konosementu ta monopolio di un persona so. Al kontrario, ta dor di bin huntu nos ta hasi nos body mas duru i dor di bin huntu nos por duna adviso tambe na gobierno. Ora bo tin un plan nacional, nos ta siguiendo, pero den práctica bo ta mira bien cos cu tin cu speed up, sombra e e e angustia, e e e infelicidad ey cu hopi yu di nos ta pasa den, nos mester pone mas lihe posibel un un rem riba dje. Nos tin cu break pa asina nan muchanan tambe i hende muhé sigur por biba den un bida ku e ta kontento ku su propio bida i e tin eskoho libre ke pasa. Awor aki tòg nos ta mira ku gruponan ta pasando den situashon hopi difísil i manera bo bisa awor e gruponan ku ta den e sektor ei kon ku por draai nos no gusta otro òf no ta importante, importante ta ku nos por versterk otro manera palabra ta bisa na hulandes yuda otro pa nos hasi yega na mihó kalidat di ayudo pa e kliente. Sí, mas e pregunta no, pasobra tin bia nos den un cantidad di cos cu nos tin di haci, anto no tin di pasa, bo ta bisa, ta mi mes ta Batman, ta mi mes ta Robin, of a mi mes ta mama, a mi mes ta tata. Bo, mi ta haci e pregunta pasobra. Bo por ta Batman i Robin pareu. Ta nifiká pa bon intenshon ku hende tin, en por ta den muchu hopi otro organisashon di kosnan di doló di kabes ku e ke hasi algu, pero ku bo ta e falta, i ora bo ta e drenta den loke nan ta yama na Hulanda vergader, vergadercultuur. Reuní, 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 traha dokumento, traha plan nashonal pa gobièrnu. Gobièrnu sigui e plan nashonal. Kiko mester hasi pa e plan nashonal e wòrdu ehekutá? Mi ta hasi e pregunta pasobra si no, bo ta un fundashon ta tene e tema presu. Mi ta bisando bo den kaso di bosnan, pero mi a mir'é den kaso di e selebramentu di e diferente konmemorashonnan di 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 liberashon, emansipashon. Anto ke bo ta haya ta? Komo ku no ta plania, komo no tin forsa finansiero, ta bai gobièrnu, gobièrnu ta pone su stèmpel, anto nan mes ta bai limitá partisipashon, kibra e libertat di ekspreshon, pasobra si no gobièrnu no no usa. Awor, e asuntu di sèn einan, un no tin niun kaminda mas na mundu ku por bati na porta anto yori nan ta dos kos, òf gobièrnu ta realisá e problema, òf gobièrnu tin wòrdu brongosá ku e no ta atendiendo e problema. Pasobra ayera nos a haña un bèrgwensa, pasobra Kòrsou Turístiko a wòrdu promové, pasobra e hende ku nos a deskuidá einan, kien kien kiera ke sea, ah, Dame wak ta kuantu. Dos miyon euro nan bay laba. Un tende bobo tòg? Ta un talento ta ta, un talento ku a bay pèrdí. Anto, den e kuadro nan, naturalmente ora hende hasi mal e tin e kastigu. Pero nos ta pushando nos hendenan den un direkshon paso nos ta mal mama, paso nos ta mal tata, paso nos ta mal polítiko, paso nos ta mal gobernante den Hustle anto orinanan e ta drenta e jungle, survive, anto mas bo ta bisa bo, mientras tanto bo come, bebe, drumi, da ki bo cabes, bo ta den survival mode di nan ta hustle bo ta hustle, na bon of na malo. Sí, no, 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 interesante e punto aki, so en berdad bo tin loke nos ta yama palabra hulandes snack effect, Kuenta lanta un snack akinan, 500 meter mas despues ta lanta kuenta un otro snack, asina den e kaya bo ta haña 20 snack. Anto den e organisashonnan ku nos tin awor tambe bo tin tin bia bo ta haña bo ta inkliná pa pensa asina ku epa tin di tantu organisashon ku nos mester hala mara, pero no hala mara pa hala mara, hala hala mara pa hasi e otro mas mas fuerte den e proseso di duna duna yudansa na klientenan. Mi a splika awor ei, monopolio di konosementu ta pega na un òf dos hende. Al kontrario, mas grandi e e organisashonnan bira i mas fuerte, mas nos por realisá pa ku e e asuntu di e hendenan ku ta haña den problema. Mi a bisa awor ei, den mi bista, a yega tempu, basta tempu kaba pa evaluá riba e plan nashonal tambe kiko ta kiko ta papia, kiko ta bisa i kiko en bèrdat ta susedé i pero gewoon maneho tambe, maneho di desaroyo sosial na Kòrsou tambe esei e atenshon nesesario pa bo sa ku bo ta skèrpi, e pasobra mundu ta kambiando i mas mundu kambia mas bo vishon mester kambia pasobra bo uitdagingan, bo retonan ta totalmente otro ku binti aña pasá. Nos ta un pais ku 160 mil habitante, lo mi ta bisa kuantu por siento di hendenan ta pasando malu den komunidat aki. Sea ta mucha muhé, ta mucha hòmber, ta hende muhé, ta hende hòmber. Entonces bisa, e sòm ta bisa bo tin di mas hende pasando malu. Anto ke mende e konklushon ta ku si bo maneho no ta al kaso, bo maneho no ta yega e problema, i bo maneho mester haña sosten di hendenan den field, pero hendenan den field tambe mester sera kabes ku otro pa haña manera bisa ora e mihó produkto posibel den e kaso aki. No, punto ta kla, e punto ta kla pasobra ami ta kere hopi bia ami den tur lokual ku mi ta hasi ta ku hendenan ku ta pensa laga nos no hinka niun politiko, niun gobièrnu den dje pasobra ko ta pega. Anto naturalmente lo mi no por hasi tur kos, pero mi por hasi loke mi por hasi. I boso a proba ku boso ta hasi loke boso por hasi i salba loke boso por hasi. Ke si no por tilda ku ya bo bai pidi gobièrnu. No, boso ta hasiendo. Awor ta bin e pregunta. Laga mi bai hasi un par di pregunta ku hendenan ta hasiendo. Na mi drenta riba esaki. William Spiker, nos amigu na Hulanda, tambe edukador, eks polítiko na gemeentenan na Rotterdam. Ta posibel ku un solo mayor por kuida? guia i eduká su yunan i tin bia asta e gobièrnu no ta yuda i tampoko ningun hende ta sali duna un ayudo. E base fundamental ta ku nos mes no ta saka man yuda otro. Ki bo punto di bista ta riba esei? No, bo tin e pregunta ta na su lugá di señor Keur. Mi kere e realidat di nos na Kòrsou ta bisa ku tin bia hende ta lucha aña den aña afó. Si bo ta biba akinan anto bo sa ku e mucha hòmber òf e mucha muhé ei ei mester bai skol, kiko ta pa kiko ta strobao di inke den bo outo riba e skol rato òf e no ta yega òf ta yega lat. Bo sa, bendi nos ta un komunidat ku yuda ku tin yuda ta un balor grandi den nos den nos komunidat di nos edukashon. Pero hopi wak tambe ora bo ta yuda pa bo no kita e responsabilidat di e mayor ei muchu. Bo ta yuda, anto e bisa bo bon pasa yera of un haña un evenwicht den di yuda hende of ku su responsabilidat hasi di bo. Anto esei ta un efekto ku mi ta mira den mas yòn mi bira den e mundu aki, bo ta mira ku epa esei tambe bo tin tene kuenta kuné pa bo yuda yuda pa yuda, anto esun ku ta ku ta den e situashon difisil ta para wak ku ah ayera bon pasa bo keda di pasa manera e problema ta bira di bo. Ben de hecho eduká bo yu e ta lanta para riba su pianan i hasi tur kos posibel. Tur hende mester yudansa aki aya. Pero e kos ta ku bo ta prepará e mucha hòmber i mucha muhé e anda mas posibel den komunidat. Bo ta para riba su piensa kai na enseñansa ta usa optimalmente tambe. Piensa kai na trabou e ta mantené asina e no ta dependé ke tur bai di otronan. Mayornan, manera su bisa, e nan edukashon ta kuminsá, so e nan e fundeshi ta wòrdu pone. Asina mucha tin kuater aña ta bin un elemento hopi èkstra, esei ta skol. Bo ta haña un kombinashon di edukashon na kas i i enseñansa na skol. Kon bo ta kombiná e dos ta? Awor nos tin bisa 9000 mucha den edat di serka kuater. Kon nos ta hasi ku e muchanan ku manera bo sa ta hopi importante pa duna un un como ta e palabra un atencion extra pasobra den e periodo di sera cu cuatro ta e periodo mas mas sensitivo mas sensibel pa muchanan si bo laga e periodo bay de hecho bo por bo por bo por incorpora mas loke bo perde na tempo di na capacidad di e mucha dus educacion ta keda importante pero manera señor George a bisa en berdad ta dificil tin bia baña yudansa spesífiko pa un hende spesífiko. Pasobra asina ta bai, ta un grupo grandi di problema, tur hende tin nan propio propio problema, anto bo mester tin un maneho hopi kin, hopi dirigí pa duna yudansa den e hendenan. Ok, mi tin otro un pregunta pa bo kinan, señor Henry Isenia. Nos no mester lubida, tin hopi kas den e situashon aki, pero pa motibu di, por ehèmpel, finansiero, I eseinan mama ta keda soportá e kos ei di e hòmber pasobra e hòmber ta zòrg pa nan riba mesa. Òf tin bia asta kaminda mama lo aseptá e yu muhé di diestres aña ku ya kaba tin kulpa ku e sweet sugar daddy ke tene relashon kuné pa laga esei tuma lugá pa pa famia por entrada. No, no, un realidat, Kòrsou un realidat amargo, laga mi bisa, di otro paisnan tambe ku en bèrdat bo tin e situacion e caminda e señora financieramente ta totalmente na suela como di papia, anto kico e haña of ken ke haña pa duna e un man e ta bay den e bote cu mas problema. Problema ta bira menos pero bo ta mira tambe cu e e señora por cambia tambe di partenan sperando cu e haña e persona cu ke duna e un man realmente. Hopi be e ta asina e resultado final ta. Anto bo ta wira e bek tambe den e muchanan ku ta nase den e kasnan i krese den e kasnan. Un pregunta mas akinan, tambe ta di Henry si bon dia. Un pregunta, no ta nesesario pa bin ku un programa di konsientisashon, loke bo sa ta represivo pa e problemátiko aki? Pasobra si nos tin ku laga tur kos den man di gobièrnu so, ya bo ta un stap lat kaba. Sí, de, de hecho, eh, eh, mi amigo, bo tin, bo tin razón. Cambio se cine, eh, gobierno su manan ta, ta llega hopi leu of dan llega hopi laat. También de situación a, a, in, a impor, improvisar caba. Situación bira más difícil, cambio se cine. Entonces, bo tin, wanneer bo bisa word di conocimiento, bo tin castigo na pa cierto cos. Si dan no sa, ley ta por promover, promover Lei tin e kapasidat di si kos bai mal, en bèrdat bo tin e kastigunan basta fundamental i basta i basta pisá. Pero e kos ta pa pa yega dje leu, laga mi disi. Anto p'esei ta papia over di edukashon na kas hopi, ta papia over di sosten di mayornan pa e muchanan, pero sosten di famianan tambe i tambe hasi e muchanan alerta pa ora nan weta kos no ta klòp nan ku e nan ta sali na kareda nan mori papia pasobra nan tambe mester rekonosé e situashon difísil ei kaminda tata no ta mira mama so e ta mira e yunan tambe si nan tambe se epa un señal ei mi ta kore bai buska yudansa unda ku ta pero no keda den e situashon. Anto esei nos un hasi nos poko poko mas aware ku nan tambe por hasi algu. Nan ke depreshon di e hòmber den kas ta pero siña e siña e siña e muchanan wak siñalnan de kere un stap grandi pa bisa epa mi ta move i buska yudansa. Ok, nos tin Gwendel Mercelina, un kurason ku ta bati profundo pa enseñansa i edukashon. E, e, e situashon ta sinta den enseñansa i edukashon dikon? Pasobra bo a menshoná awor rati, pero nos a pasa asina di e riba dje. Básikamente di di e promé kuater aña bisa na shete bo a basha 75% dje personalidat dje mucha. Ke sirbi E ta asina frágil, pero asina tambe manera un spons pa drenta e mundu ku tur e ekipo nesesario ku mayornan por dun'el òf tin bia wela, asistensia, tio, tia. Huntu ku esei e pregunta, antes religion ta tuma un ròl klabe pasobra bo bisa ora bo batisá bo tin un padrino ku un madrina ke sier di ku si tata ku mama faya Padrino ku madrina tin un relashon ku nan por kai aden. E ròl religion a bai perdiendo. Anto e humanismo ku a drenta ta pone ku den e organisashon e tin un bista kla di e filosofia di un hende nan ta pará pasobra kon ku bai bin bo ta sali for di un filosofia di un mihó hende, un yuda, un bondat, empatia, pero e ta kla ku e hende por rekonosé mesora esakinan ta hendenan ku ta yuda mi. Nan por laga ta pastor, so pastor la bisa koki, lo por ta sa ta pastor, so e hende aki mi por konfia pasobra hende buska moda di drumi ku mi. Mi por konfia pasobra e no ta bin papia ku mi manera politiko, pero nada no ta sosodé. Kon abo ta wak eso? Sorry pa e preguntanan ferfelu asina. No, no, bo bo, bo bo. Laga mi bisa. E reto mas fundamental ku e pais di nos tin aki tin ta Kon bo ta yega na mihó kalidat di edukashon na kas, mihó kalidat di enseñansa na skol i mihó kalidat di formashon pa esunnan ku mester un di dos chèns òf esnan ku riba sierto edat ke prepará nan mes mas bon posibel. Den e tresnan, edukashon na kas, enseñansa na skol i formashon, nos mester siña e muchanan ku E bida no ta manera e ta sin bo bo mes ta aware di sierto kos. Pa mucha ta un kos hopi difisil pa e rekonosé ku e hende ku ta kuné tur dia ta netamente e persona ku ta bai abusá di dje aki dos aña òf aki tres aña. Pero tòg e mundu ta bisa bo duna hendenan muchanan señal fe chikitu ku epa si nan wete kos ei anke nan ta komport'é hasi anunsio bisa un hende ku epa tin kos tòg ta pasa ku Mi pensa bon, ta bèrdat òf no ta bèrdat? E manera bo bisa, e mundu ta kambiando. Nos ta wet e ròl di religion, nos ta wet e ròl di pastornan, mundialmente un desaster. Nos a mira na tur na tur parti di mundu ta tin mal uso di hendenan ku nan tin kontakto kuné. Nos a weta e Papa di Roma kuantu pelea tin pa pone e religion katoliko kana riba riba e kaminda mester kana i nos a weta ku kada aña tin hende ku ta wòrdu arestá ku ta papia komo pastor den diferente religion. E meni e e menasa di e banda tambe ta un menasa konosí i so mira kon antes 50 aña pasá òf mas 100 aña pasá noem maar op Spaña i spañolnan a bai Sur Amerika ku di nan man links e beibel pero di man rèks e machete ke men di netamente e outoridat moral ei bo ta tene na kuenta bon den tempunan aki asina ku di mes ta hendenan ku ta bèsti kontra ku abo di mes ta hende di ku no tin nan propio problemanan, di mes tur hende ku no tin probecha. Al kontrario, e mundo musta a bisa i e realidat ta demostrá ku esei tambe bo tin ku tene kuenta kuné ku den hasi den e sektornan ei di hende ku ta hasi mal uso di hende muhé, hende ta hasi mal uso di mucha. Te mende nos tin un lucha ei, un reto ku bon por neglishá un sektor. Meskos ku e trainador di landamentu òf e trainador di vòlei, ke tu bai bo ta alerta. I mi ta kere den e e e e programa aki òf den e kampaña di konsientisá no mas hende grandi so, konsientisá e muchanan tambe i konsientisá tambe hende grandinan ku ta den e organisashonnan pa tira un bista èkstra riba esei. Òf nos ta kere ku e problema aki e instansia ku nos pais ta eksistí. Sí, anto ta bon bo menshoná e punto i no pasobra den na Merka e kaso di abuso di e atletanan no a tarda pa e bin ariba a kaminda eigenlijk bo por yama ta pedofilia ta tin i abuso di di poder. Ami ta gosa e echo ku bo ta bisa ku e señalnan aki den e señalnan ei lo mester bin den un forma kla ku hende ta rekonosé unda e abuso di e poder ei ta bai sinta. Anto mihó prekabí ku lamentá. Te desidi nos sabi tambe ku for di Hulanda e tema di pedofilia ta aki ta un tema ku asta bo ta tin partido ku a lanta pa por promove pedofilia pasobra den nan konsepto asta esei ta posibel. Tin un kantidat di loke den nos forma di hasi ta abominashon ku nan ta haña ku ta normal. Ta antikuá nos ta òf nos tin di saka señalnan pa nos rekonosé den e área kinan. Pasobra nos hóbennan sea ta pasobra nan ta kome muchu fast food, ora nan tin diesdos aña, diestres aña, nan por skein kualke hende, anto kere ku ta diesocho aña, anto bo ta haña bo den un kantidat di problema. Pero si bo kòmbersá kuné, bo sa ku ta mucha. No, e punto esensial, pasobra kon ku bo draia, nombra e ehemplo di un partido na Hulanda, Esau den e mundu di filosofia di di tambe ta tin hende ku ta para ku ta esei ta e manera pa kana, pero mi ta kere atraves di tempu bo mira ku e kompas moral ta un un hopi importante. Kua hende grandi bo ta deal kuné, kua hende bo ta deal kua hende hende muhé bo ta deal kuné, etsetera etsetera. Pasobra e mucha no sa presis kiko e tin ku pensa, pero Bo ta weta ku e asuntu di pedofili e tempu ei na Hulanda ku e partido finalmente lo wòrdu abolí òf lo wòrdu kitá via un kaminda di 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 lei, nan bisa asina, pero e idea so pa bo bin ku un idea pa lanta un partido ku ta dirigí su mes riba mucha chikitonan ta unu reprochabel, no ta aseptabel den e komunidat aki. Awor, di un banda tin un tin hopi pobresa. Anto esei ta pone hopi kos sosodé. Anto di otro banda tin hende ku ta bien riko i ku nan ta purba kosnan nobo. Yende ta dos banda di e mesun medaya. Unu di pobresa ta pone kosnan sosodé, anto esun ku tin dje tantu sèn ei i dje tantu liber den su pensamentu, tantu liber den su ekspreshonnan, e ta asta bai den direkshon di krimen. E kompas moral ku hende por planta dje aki ta un kos ku nos mester introdusí bèk nos komunidat. Un tiki mas fuerte ku awor aki, pasobra segun mi la kai un tiki atras, pero ta bon pa tin kontròl sigur sigur ora bo ta papia den e konteksto di mal uso di muchanan yòn. Ah, mi ta detektá un par di punto hopi klave ku bo ta tresiendo dilanti. Anto segun mi, si bai enfatisá esaki, bo ta bisando ora religion ku organisashonnan ta tuma over òf un otro hende ta bai bira un pleegvader, un pleegmoeder ku di un banda e muchanan mester por rekonosé e señalnan, es decir, si bo definí e señalnan e muchanan por hinka nan mes den un área di protekshon promé ku nan sufri daño, sea ta fisikalmente òf mentalmente. Anto e otro bo ta bisa E kompas moral mester ta isi pasobra Dios a hinka den hende e lei den nan kurason. Hòrta ta malu, mata ta malu, violá ta malu, abusu ta malu, papia malu ta malu, gaña ta malu. Af no bisa gaña, mentira. Skei un hende i ke den un direkshon robes. Ke desir di nos a pèrdè antes ta tin e katesismo kaminda bo por a nombra tur e dies ei. Pero e dies ei ta bálido pa tur kaminda. Hende tin di drai ariba un kompas di norma ku prosedimentunan moral mas altu di loke e ta pensa ta bon, siendo ku e komunidat òf e ser supremo òf un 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 universo ta bisa ta bon. Ta difísil handle e tema di kompas, so ta asina duidelijk ku e ta e ta guia. E ta, sí, korekto. E ta un ròl importante, danki bo nombra e punto aki, pasobra den e e aserkamentu ku nos tin pa mayornan òf hendenan ku ke duna un man. Den e pleegzorgcentrale ku nos tin ei, nos tin un screening, un instrumento di screening, segun mi ku mas ku treshen pregunta. Pa sa paskiko presisamente bo ke duna un man. Si e ta konta pa hende hòmber, e ta konta pa hende muhé tambe. Nos ke sa ku e e sintimentu ta bin di e hende hòmber ku e hende muhé pareu, hopi bes e hende muhé no haña yu òf e hende hòmber no haña yu, nan ke nan ke duna un man den komunidat, ta bisa duna un man den komunidat. Nos tin un instrumento pa bo pa bo pasa den un kantidat di pregunta pa asina bai un bista ku e e bisa e gevoel òf e responsabilidat ku e nan ke karga ta un responsabilidat genuino ku en bèrdat si ta nan prop nan úniko meta pa duna un man. Anto e ta kosta bo tempu pa bo papia ku e mayornan ku ta ku ke òf e personanan ku ke hasi un ròl ei. Anto nos a spera ku e e screening, e bateria di screening ta duna un bon bista di ok e señor aki òf señoranan aki òf e meneer aki mihó nan no hasié e otro nos bisa bo sa nos ta kere ku nos por hasié i nos ta bin kada bes seis luna seke otro pa wak ku en bèrdat loke nos ta palabrá ku otro i papia muchu tambe ku e ta kanando kaminda nos a disidí ku nos ta un kana konhuntamente. E ta un challenge grandi, e ta un challenge grandi mas kos ta sostendé tòg den kring familiar. E ta zona mester leu hustamente den kring familiar e nan bo sinti mas bista pasobra hopi bes ta familiar, amigu, etcetera, si ta un familiar hende ku ta bin kas semper den nan e kos a sosodé. Pues nos sistema pa krea esei e kaminda ta posibel. Sí, anto yori e hende ku bisa mi ta bai pasa den e tèst di nan, ku no ta un tèst ku no tin lo no tin obheshon p'e. Kòrsou tin bon hendenan ku ke yuda. Bon pregunta. Sí, sí. Laga mi sa sí, pasobra hasi un stap zijwaarts. E fundashon ku nos tin aki ku e sinku fasilidatnan, nos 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 por tin abrí pasobra nos ta haña donashon di un televishon aki, di un mesa aya, di un stul aki, asina nos por survive. Si nos bai pa wak ku bo ta haña supsidio di gobièrnu, anto e ta yena bo kas ku tur ku muebles, ku televishon, ku computer. No, nos ta haña donashon, p'esei nos por ta abrí awor pasobra e supsidio no yega nunka. Pero tin bo hende ku ta yuda. Mi a pregunta ku bo bisa si tin hopi hende ku ta duna donashon serka nos, sea sea ta un sèt di computer, sea ta televishon, Número op. Sèn a skase den e komunidat aki, den mi bista, pero e boluntat ta ei si pa duna otro un man. Entonces esei nos por apresiá si. Punto final. Señor Henry Isenia, solucion lo ta hisa calidad di bida den barionan, pone cu sociale controle ta rondó di esun cu ta mas chikito, asina nan por spreek elkaar aan riba e problema y constante y constata den e stadio mas temporan si algu por ta bai robes. No, correctamente, correctamente. Nos ta bisa den den e plan di plan di enseñansa di di partido ku mi ta duna un man i nan tambe nos ta bisa bo sa tin hopi barionan ku ta sosialmente isolá, laga nan mira asina. Kaminda muchanan ta kana henter dia riba kaya. Kaminda e mama ta traha bisa di ocho or mainta shete or ke sali ku e bus ei te seis or. E no sa unda e yu ta. Den afan ei di pone atenshon tambe riba barionan isolá pasobra nos sa ku un kantidat di mucha ta kana riba kaya. Tambe nos sa den barionan hustamente manera señor Isenia ta bisa bo tin un coach pa e muchanan pa kai bek. Nos a bisa den e plan di enseñansa ku nos a bisa o kuma a bisa wori, nos a desaroyá tambe loke nos ta yama skol amplio. No ta un konsepto nobo, pero ta un konsepto si ku ta bisa ora e mucha sali for skol mitad di un ei e ta keda te sinku or. Anto ora bo ta haña un un kombinashon di huiswerkbegeleiding, siña bo tareanan di skol, traha bo tarea na skol, pero bo ta haña otro institutonan tambe, instituto kultural, instituto di kon ta siña mucha pinta, instituto kon ta siña mucha lesa buki, diferente otro instansha duna man, na moda ku bo tin e garantia òf e mama tin e garantia ku e di un ora pa sinku ora e tin garantia ku e mucha ta kome bon. Na e skol amplio ei ku nos ta bisa ei, mucha ta haña atenshon pa su huiswerk, pero e ta haña tambe abilidatnan sosial kon ta anda den grupo. Nos ta mira ku e barionan marginalisá òf e barionan sosialmente. Isolá mi sa haña mas tradishon den e manera ku nos ta hasiendo na Kòrsou aki. Pasobra tin un kantidat di hende talentoso tambe den e barionan ku si no haña ambishon bai pèrdí. Kamente ku ta e ta un win-win si bo en bèrdat enkontrá abilidat i mas sosten barionan ku ta awor. Den e plan e plan di enseñansa di Partido Nashonal Hunto ku e komishon ei nos a skribi un bon plan, mi ta kere ku ta bai riba e kosnan grandi di di nos komunidat, pero ta bai riba e kosnan tambe ku ta ménos grandi òf ku ta mas difísil. Si mi switch bai enseñansa, si nos hasi awor aki, si tin mas pregunta? Si? Einan mi kier a yega pasobra sero pa kuater aña si nos percura pa e muchanan einanan hunto un television ta babysit nan sino cu nan drenta den e periodo prome cu kuater aña y tambe nan ta bira visibel, e bario ta bira visibel, e mayornan ta bira visibel, anto e muchanan ta cuminsa siña un cantidad di cos y a caba pa ora e drenta su prome aña di skol e no tin un un retraso. Awor di ban drenta, ban drenta den e enseñansa kaminda nos no papia solamente di e sistema aktual ku mester revishon, pero tambe kon ta improvis mehorá i krea oportunidat pa e hóbennan ku no a kaba skol pa si nan ta interes nan por kapasitá nan mes ku nan ta build up un track record di diploma un, dos, tres, kuater, sinku, anto haña smak i deskubrí nan talento i desaroyá nan mes mas tantu. No, korekto, korekto. Nos nos a papia den e komishon aki hopi largu over e e e mucha hòmbernan ku a kai for di e proseso di enseñansa na skol. Nos a bisa, podisé bo mester lanta instituto grandi pasobra nos tur ta grita mester LTS na Kòrsou, mester LTS na Kòrsou, etsetera, etsetera. I podisé esei ta bèrdat. Pero nos ta mira dat, mira tambe ku tin den nos komunidat un un niche, men ta bisa, un buraku ku bisa kiko un hende por hasi den i rònt kas. Esei mi ke men di bo pipa, bo pipa di awa kibra, bo kranchi a kibra, bo wasbak a verstòp, bo tualèt a verstòp. Anto mi ta weta ora mi mi hür hende asina ei pa bin na mi kas pasobra kiko a kibra, bo ta weta kon fásil e persona ei ta gana su pan di dia pasobra el a kohe un tereno na Kòrsou hopi hende ta mishi kuné mas, e ta un tereno ku e ta dominá a base di práktika, no teoria, práktika, e ta bisa bo presisamente kiko e bo mester kumpra pa kambia e e e pipa di awa òf e mester kumpr'é pa bo. E men tin un habrí einan ku nos ta bisa pasobra ta importante pa muchanan haña e oportunidat ku institutonan ku ta fleksibel, pero institutonan tambe ku ta dirigí nan mes riba práktika. Bo tin mesun kos rònt den kas i rònt di kas, esun di pega un porta, pega bentana, kambia un slòt, pega baksteen, pega mosaiko, tur rònt di e kas. Enton mi ta bisa a base di abilidat di e persona, di e alumno ei òf di e hóben ei, bo por amplia su programa. Pero nos a mira awor aki ku e asuntu di skolnan fishi ta kana via di VSBO, SBO, mbo, hbo. Anto nos a mira un un espasio pa krea institutonan kòrtiku ku ta fleksibel, ku hasi bo pone nan den bario, saka nan bèk ora bo bo meta wòrdu realisá, pone den otro bario pasobra un kantidat di mucha sintá kant di kaya ei ku nan no tin kaminda di bai. I esnan mi a bisa ora ei, si bo ta talentoso na e skol amplio komo mi bisa ora ei, bo ta talentoso den bario, bo ta e mihó kantadó, kantante den e grupo ei, bo mester bai gewoon un kaminda bo ta haña lès pa siña kanta mas bon posibel. Pero si bo ta mucha hòmber ku tunga bala ei, den e binti mucha hòmber ku tunga bala ei riba tereno, bo ta bisa e gai aki, si e kere kinan e ta kere nan, pero òf bo ta un sak'é i keda un tim ofisial, hasié miembro di un tim kaminda e ta haña guia pa bira mas bon den e deporte ku e ta hasi. Bo ta mira kosnan ta kambia relativamente fásil. Antes, si nan bisa bo di dies aña na skol ta bo tim, awel si bo nan skohe bo komo esun de laster, ta kiper bo ta bira. Kiper bo ta bira, pasobra bo tuma bala. Pero awor bo ta ripará poko poko kon importante e ròl di kiper tambe ta. Ke men bo asina bo ta un kambio e manera komo antes bo ta weta kos. Pasobra mi ta bisa awor pa bin bèk na e punto, skol amplio. Di mi bista, bista di komishon ta un yudansa grandi pa mayor, grandi pa e muchanan tambe. Basta tin un vision pedagogico cua direccion e bay ke marcha. No, mi ta di, mi ta di acuerdo cu bo pasobra e enfoke ta sumamente interesante. Pasobra bo a menciona un par di cos. Pega un kranchi di awa, 120 florin, e venezolano ka bin akinan ta cobra. Pasobra bo no ta en Curaçao, pasobra Curaçao por ser bo ta kere duna e trabou, hopi bia ta mucho druk. Of e ta mucho druk pa reacciona. So bo por core bin, wak, bisa mi ta bin djasabra. Esei awe bo ta druk, pero djasabra si bo ta shit. Pega un pochi di toilet ta 120 florin. Bo sa bo tin di cobra 120 florin. Loke mi ta buscando ta cu cada un dje coni ta costa e famia una bes cu e problema presenta e sens cas cu nan tin, tin ki sen. Pero si no tin e necesidad ei, cu bo tin e talento ei, bo por start un proceso di un otro tipo di negoshi cu ta cambia. Ami ta drecha bo pochi pa bo, ami mester di un hende cose pa mi. Nos ta drenta den sostené otro den un periodo di crisis. Con bo san ta sinti? Dami sinti un tiki mas dje sabor einan. No, no, corecto, corecto. Pasobra bo no mester bira un pais cu ta wak paden so, laga mi bisa asina. Pasobra bo mester e valuta di afo, etcetera, etcetera. Kende bo bo por mira tambe kico tin rond di bo pa bo haci, no paden di caso, pero ta hasi negoshi ku otro paisnan tambe. Pero e kosnan básiko ku nos ta bisa ku awor aki, manera bo bisa awor ku ta ekstranhero ta hasié, nos yunan di Kòrsou, nos yu tera pa nan tambe mes bon. Hasta mi ta weta ku tin espasio pa un ZZP'er den e situashon sigui siña bo e atministratif básiko, kua ke son di belasting básiko ei, asina bo ta para riba bo pia i bo ta saka sèn, bo ta gana bo sèn di un manera honestamente pasobra tin lugá, tin espasio pa esei. Loke bo ta bisa en bèrdat, e koperashon ami por hasi esaki, anto abo por hasi esei. Nos por exchange tambe konosementu, nos por exchange tambe produkto ku otro, laga mi bisa asina. Pero nos no, si korekto, produkto ku otro. Nos mester sinta ketu warda si te doomsday, pasobra tempu ta bai i nos tin nos tin ku protegá nos hubentut si. Nos laga e hubentut sinta kante kaya i e ta bai hasi kos ku despues ta duel nos, pero ta duel nan mes tambe. Pasobra nan tin un dia pa yega. Pues mi ta kere ku aparte di e rekerimentu pa skolnan tékniko, kisa por lanta institutonan nivel fásil, fleksibel, e ambis asina, kaminda mester bisa ora kiko ku pasa den i rònt di kas, pero e bai mas leu tambe, kiko ku pasa ku mata, den kurá, etsetera, etsetera. Awe mester ta kreativo pasobra e mundu aki no ta bai bisa bo kiko bo ta hasi. Esun ku ta mas kreativo, esun ku ta mas ábil i ta mas motivá ta kambia bai laga bo, anke podisé bo ta hasi kos mihó pero bo no ta moviendo. Pa mi bin bek riba e punto di enseñansa tin mas fuerte mi ta kere berdad. Un saludo a nos amigunan tur na Hulanda y nana, pero tambe di nos amigunan na Zorgkokon, na Zorgkokon cuido pa anciano. Pasobra nan ta yunan di tera ta percura pa e yunan di tera cu ta bira pensionado na Hulanda. Pero no aki, fe tempo mi ta na Hulanda, nan ta traha y nan ta consistentemente trahando. Anto na Kòrsou nos ta lubidá ku tin un merkado di ansianonan, hendenan riba 65 aña. Anto pa nan yunan ta traha, nan nietonan ta traha, pero ta konfiansa ta pone si bo por bin traha serka nan. Pasobra bo no ke un hende bai traha serka hende grandi, mi tin 68 aña, p'e dal mi palu, p'e buska mi oro pa kue, p'e no hasi loke mester hasi, pa mi haña atake kurason, pas'e ta kansa mi. Anto esaki tambe ta un área ku nos ta deskuidá, pasobra ami ta un amo di merkado. E merkado ta grita pa oportunidatnan ku e hóben ku mas hende por drenta den, solamente nan mester ta konsistente den ke traha ku amor i dedikashon. Anto, laga mi duna bo un ehèmpel. Ariba sierto momento mi a manda buska un hende pasobra un muraya di mi kurá a sker dos, tres kaminda. Anto, antes loke nan ta hasi ta batié ku semen. Ami a, mi di kuné, mi mes ta kòrt'é, mi mes ta nit'é, ke si mi ta traha nit di heru, anto bo ta ser'é pa mi. E trabou ta ta shen florin. Ora mi a kabia hasi tur e koni. E venezolano no bisa mi no. El a bin. E yu ta bisa bo no. Trabou muchu difícil. Anto einan nos mester kue e shen florin ei pa nos bin otro bia p'e 200. Anto pa bin otro bia pasobra mi tin konfiansa bo ta bai p'e 1000 tambe. Anto ta un aktitut di mente. Anto fuera di siña hende, e fil hende, fil negoshi ta dor di no kobra altu, sino duna un servisio bon. Ta falta malos regales. Un hende a pidié kon Simon Bolívar a kana di e tatakenan. El a sali fe Plezierhuis na otro banda, krusa brug, dal un beter aki, kana patras einana, Kana henter e kaminda te ora el a yega na Octagon. Ora el a yega un di, ya, ke mi mester, ke bo ta kobra mi? Di, no, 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 nos ta dal beter. Si bo ke nami kos, nami kos di bo kurason. Shen dòler! Ke si ora nos ta laga hende apresiá loke nos ta hasi di bon kurason, e ta welen pa paga mas. Nos no sabi esei. En berdad, bo ta weta oportunidadnan ta parando, bo ta weta poko a poko nada kontra ekstranhero, pero nan ta bula den e espasio i hasi trabou ku despues di nan bo ta keda kai, kai pasobra nan t'ei. Si nos bisa nos ke yuda e yu Kòrsou, nos ke yuda otro, naturalmente bo ta ferwagt ku hende ta bin trempan ora bisa awe awe ta awe, djamarsa kuator e t'ei, djamars tambe kuator, e ta bin djaweps, etsetera, etsetera. Pero e cosa ta un un gevoel of un sentimento ku bo tin ku siña hende. Pasobra asi nos empresa na Kòrsou ta bisa bo bin pika bo telefòn awe tardi seis or òf awe mainta dies or, nan ta bin por esei otro mañan. Dus tin e kos ei parti di e komunidat. Bo kompanianan grandi por wanta e slai pero mi ta kere e hende individual ku ke bira outonom outónomo ke para su mes pia e chènsnan ei, manera bo bisa ora chikí chikitu, duna bon servisio, duna servisio, anto asina un oportunidat bin dilanti e hende ku bo a duna bon servisio te abo ta bèl, e ta bèl otro hende, pasobra bo bin pa tiki sèn, otro bèl ta tira e sèn riba, mas riba, pasobra e sa ku bo t'ei, bo ta konfiabel, e por laga bo kanta den su kas, etsetera, etsetera. Dus ta un kombinashon di diferente abilidat, abilidat tékniko, ku mester por e trabou, e abilidat di siña di otro i skucha di otro, pero tambe ku tene ta konfiabel i yega na tempu na bo trabou. E kombinashon ei ta bisa ku bo tin éksito si òf no. Sí, anterior no lubida, bo ta kai den e netwerk di Leonard Coffee. Leonard Coffee no hende konosé. Si bo ta bon trahador, e ta rekomendá bo. Ami no ta un hende mi konosé. Si bo ta bon trahador, ta recomendá bo. Bo nomber, bo nomber ta kumsa kana, korektamente. Bo nomber ta kumsa kana. Ke si ami ta kere tin hopi oportunidat. Ami no ta sa ku bo ta den Nacional. Bo ta den Nacional. Pero bo sa e kos asina aki. No, so tende bo bisa. Un ta pa kaweta, pa biba no landa si. No landa ta pa kaweta. Pero mi sa ku Nacional ta bini ku un plan di enseñansa bastante amplio. No, no, claro, claro. Nos tin comisión cu a cana dilanti, nos a, nos a mira hopi cos cu, cu nos ta reconoce. Bo mes sa cu e asunto di, di uh, calidad di enseñansa, nos a para ketu p'esey, nos a papia over di asunto di digitalisacion. Hulandes tambe, hulandesnan tambe bin den, den e cuadro di coho di saca un portret, un portret hopi robusto di e, e situacion finan, uh, financiero, pero tambe di enseñansa. Over di kalidat, over di mismatch entre merkado ku e preparashon eskolar di e mucha, pero tambe esun di digitalisashon ku nos a bisa esei ta e yabi pa futuro, pero tambe esun di kon nos yega na mihó kalidat. I tambe e brain drain ku nos tin awor. Muchanan ta kaba bai Hulanda, nan no ta bin bèk, nos tin hopi doló pa no trese nan akinan i awor ki hende Awor ku tin e kestion di covid na Hulanda e nan a stòp di solisitá un poko, pasobra nan solisitá for aki nan haña trabou den dos dia na Hulanda. Ke meni bo ta haña sa di e brei den dos manera. Esun ku ta bai ta bin bèk en esun ku ta akinan ku ta den un ka ku ta forma kader tambe ta bai. Ben nos a sinta serio riba enseñansa pasobra nos a bisa enseñansa, edukashon i formashon ta bira e reto mas fundamental pa e pais. Kon bo ta yega na mihó kalidat di bo kapital humano? Kon bo ta yega na mihó kalidat di bo rekurso humano? Kon bo ta yega na mihó kalidat di e personanan i yunan di tera pa nan hasi trabou na Kòrsou, pero mundialmente tambe? Ku e reto ta un reto grandi i nos ta kere ku PNP ta sintando hustamente riba e direkshon di en bèrdat pone énfasis riba oumentá e reto ei òf oumentá e kalidat pa yega na mihó produkshon di nos hendenan i nos hubentut. Sí, ora e maneho di asuntunan sosial i di labor tambe ta bira sumamente importante, pasobra nan ku ta trae labor, e maneho ku ta komplementá e enseñansa, pero e nan tambe por ta bai kibra e loke ta tumando lugá awor aki. Pasobra ami no ta den. Ministerio di Social i Labor. Pero mi por traha un lista si ta ken ta tur e yu Kòrsounan ku no ta kere den yu Kòrsou pa bin trapa nan, pasobra nan ta importá tur e venezolano, kolombiano, haitiano ku ku nos no tin mester pasobra nos tin hendenan lokal. E punto ta, nos tin di saka hende na kla bisa, ey, bo ta mira tal proyekto, tiko vos ta hasi, tiko vos no ta kere den yu Kòrsou, pasobra ta hende djafo'i ta ei. E ta venezolano so e ke trapi, pa pa trapi, p'e paga nan koe kèns, p'e paga nan aki, paga nan na Venezuela, e ta paga nan na Bolívar ku ta dos plaka, òf na Colombia ku ta tres plaka. Kon tin di integrá esei? Pasobra saka Fefik ben ke awor a tende ku e ta kedando kla den Ministerio di Asuntunan Labor ta bai trese manera ta masha kos a logra den fin di un kampaña ku no a produsí nada. Ke desir di den último dos tres luna si bo instituí kualke instituto di kapasitashon di bo rekurso humano konforme bo nesesidat di merkado i konforme un kampaña ku tin di apelá na doñonan di empresa pa stòp di kere ke yu Kòrsou no ta bon. Soi bisa ku ta hende pretu no por duna servisio den turismo. Ban papia kla riba dje òf ban un diálogo kuné. Abo ta kere ku nos ta pensa nos hendenan ku ta den turismo ku den e ku e yu Kòrsou no por. Sa, bo tin, bo tin, bo tin algun faktor ku na Kòrsou bo dun tene kuenta kuné, anto mi ta kere en bèrdat e chènsnan ku bo ta na Kòrsou bo tin ku probechá di nan. Kuminsá na bisa esei i bo mester ta muchu muchu shai pa kue un jòb anto mustra nan ku bo por e kos di bo. Mi ta bai bèk riba e desaroyo sosial ei, mi ta kere ku e ministerio ta un ministerio grandi. SOAW di mi amigu Koeiman, ku mi ta kòmbersá kuné tur fin di luna, pero mi ta kere den e ministerio ei tin espasio pa hopi kambio, tin espasio pa mehorashon. Ami sinta ñe, ta kore. Ta kore. No, nos ta papia tur, tur, nos ta papia pa mi ta realístiko, nos ta papia tur fin di luna, pasobra tur fin di luna e ta haña un WhatsApp di mi, bisa, Mi amigo, nos a kai lat ku nos salaris aki droge. Por favor, intervení. Pero pa bin bek riba e e teren di e teren di maneho, mi ta kere ta importante ku esei tambe ta ta un forsa. Pasobra nos a papia kada bes di un aserkamentu integral kaminda e diferente ministerio a mester sostené otro, hasi otro mas fuerte. Enseñansa pa mi ta mester kan dilanti, pero e asuntu di desaroyo sosial tambe, meskos ku e asuntu di ekonomia i turismo. Men bo no por hasi un kos riba e tereno di turismo lubidando enseñansa na ka na laga e para, òf bo no por hasi nada riba desaroyo sosial sin wak enseñansa òf vise versa. Ke men di e nuevo ministerionan nan mester ta mihó konektá ku otro i nan mester por sostené otro su maneho. Awor ki bo tin un skormentu un skormentu sin miserikordia ken ta habri mas kiko, ken ta kibra mas kaminda, numero. Pero final de kuenta, nos nuebe ministerio, anto e nuebe ministerionan ei mester duna servisio na kada suidadano. Anto esei nos wak e rapòrt i nos por ta kontentu ku e servisio komo suidadano nos ta risibiendo di e tantu ministerionan ei. I den tin un espasio pa mehoransa fuerte. Ami ta mi ta pone hopi énfasis riba enseñansa pasobra e ta kuminsá trempan. E ta kuminsá na kas, ku edukashon na kas, pero e ta kana, anto for day one ku e mucha nase na Kòrsou aki òf kualke mucha e ta e ta un invershon kaba. Invershon ta kuminsá ora e yega skol, invershon ta day one. Anto mi mira kiko Kòrsou ta purba hasi ku e tiki sèn i mi ta bisa mi ta kontento, awor falta un vishon, no vish, no nos grupo di vishon, no partido vishon, pero un vishon ku ta bisa den e direkshon aki nos ke bai ku e pais aki. Mirando su posibilidatnan, mirando su imposibilidatnan, mirando turismo, mirando e asuntu di di petroleo, rafinaderia, unda nos ta bai aloká nos hendenan. E vishon ei mester riba mesa si, pasobra einan bo ke kana ku bo hendenan pa nan yega. Siempre bisa, e reto mas grandi nos tin e berdad ta yega na mihor calidad nos recurso humano. Sí, vision pa construccion di un di un nacion. Correcto. Laga mi mustra e video cu I made in Curaçao, no? Traha na Curaçao ta bisa traha aki pa mundo henter, anto cu un mecanismo di ex exporta e material. Vamos aki. Okay. guys, welcome to Curaçao. This is my hometown right here. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais. Pa mi por konosé i siña apresi'é. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na kolor, pa mundu por mir'é i sa di su balor. Kenley a chance here at an immaculate inning. He gets it. Kenley Jansen strikes out the side on nine pitches. Down he goes, swinging and missing. Jansen slams the door. Kenley Geronimo Jansen, a name many know well at Chavez Ravine. He's not only one of the longest tenured Dodgers, but he's also been one of the most dominant closers in Dodger history. But for now, they're watching from far away. First pitch swinging, and there it goes. Didi Gregorius in his first at bat as a Diamondback hits his first major league home run. Didi Gregorius all smiles, 1 0 Arizona. And how about that for Didi Gregorius? His first at bat as a Diamondback, it comes in Yankee Stadium. 2015, Didi Gregorius came to the Yankees with a mountain of pressure and an impossible task, replacing Derek Jeter. The then 25 year old put together a respectable first season in New York and followed it up with flashes of brilliance in 2016. But it was his 2017 campaign that was his true coming out party and established the man known as Sir Didi as one of the premier shortstops in all of baseball and one of the major league's most dynamic young talents. I sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansá, abri ku pintura, konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bistanan kla, abri ku bo pintura, kaminda pa dianan kla. Sí, esei ta pa mustra bo kon bunito nos lugar ta ei duna un ritmo riba Great, hopi great. E Hopi de nice. laster, e de laster pintura ta di Ocalia. Nos ta balo ta ah, e pintor ku ta sinta dilanti kanda semi di su ko 150, 200. Ora ki nan bai wak kuantu plaka bo tin di pone pa Ocalia. Pero nos no realisa e talento ku e ta tin einan di manera ku nos por a respald'é. Enton mi tin un mas. Sí, No, p'esei, p'esei, p'esei mi ta, mi ta, mi ta gosa mes tambe ku Partido Nacional a pone antishon de e semana ku a pasa na na señor Ocalia naturalmente komo un yu Kòrsou ku en bèrdat tin un nòmber mundialmente. Hopi di nos no sa. I su estilo. Pero Su estilo. Su estilo, korekto. Pero nos di nos no sa, pero ta bon ku nos a pone antishon riba nos propio hendenan tambe. I den kual ta ta bon idea di pone komo punto sentral den un di e aktividat di partido. Sí, mi anto mi kier a pone esaki paso na riba cierto momento gobierno a bay duna chata un cantidad di miyon pa e bay ehecuta un plan cu finalmente no a ehecutele. Awor mi sa cu chata manda esem bek. Pasobra mi a komende si ku e rampa na kende pa wak tur es biro di e ke su sèn bèk. Pero si mi sa ku nan ta manda ora nan pega e barku si nan ta manda e sèn bèk. Pero esaki no a trae pasobra ta SBO plus. SBO plus ta e pensamentu di e hóbennan ku ta push out ku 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 drop outs. Kabi a duna nan, sea nan e yu òf nan kai afó, duna nan un oportunidat pa nan por drenta bèk den e studiamentu. I tin ta bai havo i tin a bai studia afó, pero bo tin di duna nan e oportunidat pa nan drenta bèk, anto bolbe familiarisá nan mes ku sinta den un banki den un forma òf otro, pa nan mente por ta kla i enfoká pa su. Wak un video ku a m'a pone modo di konekt'é na Que en paz descanse Eric La Cruz su Un Pueblo Ku Ta Kanta. Un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo ku ta biba, un pueblo ku ta biba di un mensahe. Un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo ku ta biba, un pueblo ku ta biba di un mensahe. Ta p'esei mi pueblo canta, abri bo curason y expresa bo mes. Ta p'esei mi pueblo canta, abre poesia scondi den bo alma. Un pueblo cu ta canta. Ta un pueblo sano, ku melodia den su ser, e ta kura su mes. Un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo sano, ku melodia den su ser, e ta kura su mes. Ta p'esei mi pueblo, sana bo mes. Demostra bo mes ku bida ta alegria. Ta p'esei mi pueblo, sana bo mes. Demostra bo mes ku bida ta alegria. Un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo fuerte. Un pueblo ku ta kanta. Di un futuro, un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo fuerte, un pueblo ku ta kanta di un futuro. Ta p'esei mi pueblo lanta para, kere den bo mes energia. Ta p'esei mi pueblo lanta para kere den bo mes forsa. Pueblo ku ta kanta, ta un pueblo ku ta biba, un pueblo ku ta biba di un mensahe. Un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo ku ta biba, un pueblo ku ta biba di un mensahe. Ta p'esei mi pueblo kanta, habri bo kurason i ekspresá bo mes. Ta p'esei mi pueblo kanta, habre poesia skondí den bo alma. Un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo sano, ku melodia den su ser, e ta kura su mes. Un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo sano, ku melodia den su ser, e ta kura su mes. Un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo sano. Ku melodia den su ser, e ta kura su mes. Un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo sano. Ku melodia den su ser, e ta kura su mes. Un pueblo ku ta kanta ta un pueblo sano. Sí, un pueblo ku ta kanta ta un pueblo sano. Esaki ta tributo na nos amigu ku a bai nos dilanti, Eric La Cruz, ku tambe tabata ta un di esnan ku a boga pa enseñansa, edukashon, kultura, un ròl klave. Bisa, nos ta kura nos mes si nos tin e parti einanan i nos ta ekspresá nos forsa i nos energia. Anto ta un konfiansa grandi. Hende ku ta kanta tin konfiansa. Asta ami tin konfiansa di kanta. Awor no ku bo ta gusta kanta, pero mi tin e konfiansa pa ekspresá mi kurason. Pasobra Ta einan nos ta haña e forsa pa por bai den direkshon. Kua ta e speransa ku bo ta laga esnan ku a sigui e programa aki? Den tur e ángulo, unu pa por yuda, unu pa por ta vigilante, unu pa por konsientisá. Na na mi na mi e bo bo vishon riba esei. Osea, mi a bisa e prome punto ku mi a haña hopi importante ta en bèrdat ku nos mester pone atenshon riba nos rekurso humano, mi ta kere ta e ret mas fundamental ku nos tin, manera mi a bisa varios bes, i tambe nos mester hala mara, nos mester hala mara komo komunidat pa bai den un direkshon. Awor ki bo tin un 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 versplintering, manera palabra hulandes ta bisa, ku tur hende ta riba nan mes sin pensa, ey nos ta riba e pida baranga aki, anto nos a bin akinan. Manera mi amigu di Gana ta bisa, nan hiba bosnan riba isla. Bosan no por a traha barku pa pa bandoná òf pa hui, bosan a keda riba isla. Awor ta na bosnan, na bosnan, òf na nos bisa kon nos bai desaroyá e pais aki. Ku tur hende tin un oportunidat pa desaroyá nan mes, ku hende ta felis i ku hende tambe ta willing pa kontribuí na un mihó Kòrsou. Riba e direkshon nos tin un kanda pa yega i bèrdat ku nos a laga perspektivanan, nos a laga chènsnan ku pa nos yunan mas mihó ku nos mester haña tempu nos ta yòn. P'e preparashon ku nos ke duna nos yunan òf e oportunidat ku nos ke duna nos yunan mester ta mas tantu ku nos a haña pasobra nos tin e e e responsabilidad, nos tin e bisa e e e manera, responsabilidad, pero tambe nos mester tin e sentido pa nos hiba e pais aki na un plano mas alto. Al tur hende ku koperá, manera mi amigo ta bisa, tur hende di bon boluntad, pero tambe nan di no bon boluntad, nos mester otro pa yega na un nivel mas alto di pais aki, pa nos wak bek no riba nos trabou pa nos wak bek ku nos a laga atras un mihó Kòrsou ku nos a haña tempu nos tabata yòn. Oké? No, si si mi tin e e e espasio mi por bisa algu tambe, mi ta kere ta importante ta bai enseñansa kòrtiku i riba e punto digitalisashon ei nos ta kere ta importante nos hasi esei mas fuerte ku awor aki, pasobra bo bo tin ku digitalisá e skolnan i nan tin un retraso basta formal kaba ya, i di dos bo tin ku digitalisá e aparato gubernamental mihó ku e ta awor aki, pero bo tin ku digitalisá tambe e komunidat. Mene e señora di edat ei mester por sinta na kas tambe kobra su sèn di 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 AVP, di di penshun, kon ku bo yam'é, pasobra e mundu ta den e direkshon e ta bai i nos ta kanando atras. E paisnan ku ta kana dilanti den e rei di paisnan i ta e paisnan ku a invertí fuertemente den ICT. Den e asuntu di teknologia di informashon i komunikashon. Nos no mester laga e bote i tambe bai laga nos. Si ora nos kai di atras ku no ta yega mas. Pues mi ta bisa tin e asuntu di koho ku Hulanda ke partisipá, ku Hulanda ke duna sèn, etsetera, etsetera, un doló inmenso den nos komunidat. Na final nos trabou ta bo mester hasi algu ku e komunidat awor aki pa mañan bo tin fruta i mañan bo tin éksito i bo tin un pais felis. Si otro bia nos otro bia nos lo bai riba e punto kinan di hendenan ku ke bin Kòrsou pasobra pa hendenan bin Kòrsou uno e e e e komportashon di empresarionan ku bo ta manda bo riba nan petishon bo CV ku nunka ta kontestá bo e mal manera ei mester kambia i number dos mester tin kas pa hendenan aki bin biba na dje mester tin un vishon si mi ta bai trese kuantu hende mi ta trese unda nan ta bai biba. So bo por obligá nan ku e e e e e diferente plakanan, kasi un kas nan tin di paga na estudio ku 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 nan ta bai bolbe bai hinka nan mes den mas mas debe. Mester duna nan e forsa pa nan por pa nan por sa. Mi ta yama bo danki pasobra otro bia nos lo drenta riba e otro partinan einan. Pero mi a gosa e palabra. E palabra nobo ta alamara. Alamara. Si bo no fasi esei bo ta perde tur guera. Bo no pa alamara, mi ta numa. Dico, dico vos mi ta haña bo danki. Nos ta, nos ta hasi hopi otro, otro kos pa haña, otro pa topa otro bek. Mi ta sali for bisa ku esaki ta e prome entrevista of e prome enkuentro entre nos dos, pero mi ta sali otro banda tambe ta sigui mas enkuentro, kaminda mi por bai mas riba edukashon i nos vishon pa ku enseñansa den siglo 21 i sigui bai. Sí, no. Danki pa mas oportunidat. Ta un placer di ti, ma otro bia nos lo bai riba UNESCO tambe. Korekto, korekto. Nos tabata na Parijs huntu na UNESCO. Sí, korekto. I nos sabi ku UNESCO tin kada e otro i nos sabi ku en bes ta ku Hulanda ta representá nos kon nos tin di mobilisá. Penetrá pa yega, juist. Penetrá nan pa nos por yega. Pasobra nos tin awor aki nos porta den e seshonnan, nos no tin bos ainda pero nos tin di yega den bos. Mi ta hopi kontentu ku nos tin nan. Wilson a yama bo danki tambe. I tur hendenan ku a duna tantu bunita komentario. Pa mi Rusesta di mi delisia ku tambe ta hasi su máksimo esfuerso tambe pa animá hendenan. Un kantidat di hende ku nos ta keda mira kada bia ta bin bèk. So di kurason nos ta trae, ami ta boso anfitrion, mi ta trata tur mi guestnan bon, mi ta purba di hasi preguntanan mas skèrpi ku ta posibel pa nos por abo na kas, abo na Hulanda por saka afó si nan a konvensé bo si òf nò. Pasobra mi a bisa, eigenlijk nos no tin e teknologia ainda, pero aki den mester ta tin un teknologia inter konektá ku e hendenan, anto ku nos ta mira Di sero pa ken si hendenan ta kerendo e kos ku nan ta kontando ami. Danki pa bo tempu. Bo sa kon bo ta subi awor ke desir di otro bia nos lo drenta riba mas tema pasobra finalmente ta kon bo ta bat komo parashut den e neti greti ku ta permiti bo aktivá si bo sa bini den gobièrnu aktivá un seri di trabou ku ta permiti bo Avansá, bai padilanti, pero ta un trabou ku lo bai dura mas ku kuater aña. Si Hulanda ta bisa ta seis aña, ta un trabou ku ta bai dura dies aña pa nos sigui ku nos ta, pasobra ta konstrukshon di pais. Danki na boso tur ka sigui, danki Lennart. Bo tin ultimo palabra di speransa pa esnan ku ta den situashon, señalnan ku bo ke duna? Sí, mi, mi, mi ke bisa es lo siguiente. Mi ta kere en berdad tin un grupo di habitante ku ta pasando den e tempo aki extra malo ku COVID den, den nos komunidat. Pero mi bisa no perde speransa. No perde speransa, mi ta kere ta bon pa nos ora nos ta den gobierno of e gobierno komes aki paga tino ku tòg tin un kantidat di hende ku no ta hayando e grasia di bida ku nan tin ta, ta meresé. Men nos mester wak esei hopi bon pasobra esei ta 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 duna bo indikashon tambe ku bo tin un kohes kohesio sosial ku bo komunidat ta hala mara manera bo ta bisa wori pa nos kana e kaminda no pa un habitante so pero pa tur habitante ku ta biba na Kòrsou òf ku ke biba bin biba na Kòrsou. Danki mi bas. Sí, anto ami ta join mi amigu German Gruber, no ta importa mi na kua kanal e ta, Okay. Atrobe temporada di Pasku i fin di aña ta ei. E biaha aki ku sierto ingrediente ku nos no a kustumbrá ku nan, te asta ku hopi kos ku nos no konosé mes. Falta di alegria i ánimo den hopi kas, komunidatnan hint'é di lòk rònt mundu, sernan kerí ku a bai, famianan ku no por reuní ku otro pa motibu di un viro. Ken por a pensa? Humanidat mester revisá kada un di nos su responsabilidat. Pero tòg tin un speransa. Nos tin un speransa basá den e obra di nos Kreador ku a bisa nos ku kos lo drecha, pero ku nos mester hasi nos parti. Ban uni huntu den orashon, pero tambe den e akshon pa respetá tur e reglanan i asina nos por logra pasa un Pasku i un fin di aña den e mihó manera posibel. No laga alegria i positivismo kai. Pa duru ku e situashon por ta, keda positivo i hasi bo bèst pa nos por brasa otro mas ku ta sin mishi, stima otro sin midí i kuida otro ku tur forsa ku tin. pa nos por bisa ki ratu, Kòrsou, Bon Pasku i Felis Aña Nobo! Esei ta mi amigu German Gruber den Bon Nochi Curaçao. Palabranan bon na midi. Nan manda mi mi app kayente kayente si mi por ripití e video. Cuanto ku esaki no sea mayor. Te djaluna ku Dios ke. Nos bai kueru sea. Anto bo mes a Leonard. Si ki ora ku bo tin mester pa nos ban komuniká, so nos bai mas profundo riba mas tema. Ok, thank you. I bo por bin ku mas hende, ke si nos por bai ku mas dos, tres hende mas. Ke si trankil. Feliz weekend. Feliz weekend na boso tur. Cuida. Corda mata e virus. Corga bo garganta cu awa cu salu. Si bo no ta malu, tres bia pa dia. Si bo sinti kishi kishi den garganta, cu e Coca-Cola hunto cu gember, raspa gember den dje, keite, hal'e paden, anto e E ta para e bamentu di e virus akinan den bo pulmon. Ante otro, si bo bo subi bo sistema imunológiko. Otro kos ku ta yuda ta kòrka bo garganta ku awa ku lamunchi, anto ku, si, anto ku bikarbonato. Ke sirbi nos por hasi algu pa nos mes i no warda te ora ku nan ke ku e afektá bo. Ban bringa, ban mata e virus i ata un Un video ku ta mustra un ta tin maneho di deporte pero nos tin yunan ku ta desatá. I tiki tiki nos lo ta mas di tipo di video. Hey guys, welcome to Curacao. This is my hometown right here. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais. Pa mi por konosé i siña apresi'é. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na koló pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansa. Kenley a chance here at an immaculate inning. He gets it! Kenley Jansen strikes out the side on nine pitches. Down he goes, swinging and missing. Jansen slams the door. Kenley Geronimo Jansen, a name many know well at Chavez Ravine. He's not only one of the longest tenured Dodgers, but he's also been one of the most dominant closers in Dodger history. But for now, they're watching from far away. First pitch swinging, and there it goes. Didi Gregorius in his first at bat as a Diamondback hits his first major league home run. Didi Gregorius all smiles, 1 0 Arizona. And how about that for Didi Gregorius? His first at bat as a Diamondback, it comes in Yankee Stadium. 2015, Didi Gregorius came to the Yankees with a mountain of pressure and an impossible task replacing Derek Jeter. The then 25 year old put together a respectable first season in New York and followed it up with flashes of brilliance in 2016. But it was his 2017 campaign that was his true coming out party and established the man known as Sir Didi as one of the premier shortstops in all of baseball and one of the major league's most dynamic young talents. I sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansá, abri. Pa dianan kla.